чиз сэндвич? Пинки пай? Дайынсыңдар ма? Мен дайын болып туғанмын. Ал мен тумай жатып дайын болғанмын. Олай болса, ерігу жарысы басталды. Туған күн деген бұл маңызды күн. Сендей жанға мен бір қатайын үн. Құттықтаймын, құттықтаймын, құттықтаймын өзімді. Құттықтаймын, құттықтаймын, құттықтаймын өзімді. Сауық кештің гүлі болғын келеме. Олай болса сен маған айт. Сүйінерсің сол кезе сиқырлы бір таяққа. Дәл осылай ірімшікті кие бап. Көпіршік шарлар, көпіршік шарлар. Туған күнге келуге де көңілі барлар. Жолдыз бен төрт бүріш жай ғана елес. Көпіршікке айналасың әзілім емес. Көңіл көтерген келет, бірақ сен жалқаусың. Резерге ойыншықтай секіресің ойнақтап. Қане, үйрегім! Кім үйректей көңілді, кімде бәрі көтет. Сауық кешке кім келер, оның аты кім? Қане, қолдырауыным, өнеріңді көрсет, серпіл! Бәрі күліп көңілді жүрсе тамаша болар. Риза болып өмір сүрсек бақытты болар. Құтты болсын, құтты болсын, құтты болсын сенің туған күнің. Бұл менің әнім. Сонда қалай, мен айтып тұрғаныңды түсінсең бұйырмас? Болды, бітті! Болды, сен бірегімді алып шығып атамын. Мен саған қорқытқан түрінай, одан да тұр болай. Айта алмай қаларсың ешқандай әнжірді. Сен емей қорықпаймын албабақ. Қане, қане, кетпе, уақытты кетірме. Уақытты жоғалтас.